Diyos warahin na aga sa inyong mga tugang, maluhod po ang gabos, asin po na niya to anubina para kay Saint Anthony of Padua. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. O Holy Saint Anthony, gentlest of saints, your love for God and charity for His creatures made you worthy when on earth to possess miraculous powers. Miracles waited on your word, which you were ever ready to speak for those in trouble or anxiety. Encouraged by this thought, I implore you to obtain for me the answer to my prayer may require a miracle. Even so, you are the saint of miracles, O gentle and loving Saint Anthony, whose heart was ever full of human sympathy. Whisper my petition into the ears of the sweet infant Jesus, who loved to be folded in your arms, and the gratitude of my heart will ever be yours. Amen. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not in temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Saint Anthony of Padua, Pray for us. in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Pamibilaban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad, amang makakamhan, iniitaas mi an samong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Dai kami nagin marahay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi na sabotan asin nautob an sa imong kabotan, na atamanon an kinaaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan na mamatean mina an padusang balik kan sa mong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaaban, huli ka ini, naglalawigan tiginitan, nagdadakul asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming magbibirikan kundi ika mamamoto na Ama, sa imo kami minahagad din kapatawaran kan samong mga kasaalan. Ilikay mo kami, an samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamaibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamaibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamaibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamaibi mo kami. sa ngaran ka nama, asin kan aki, asin Espiritu Santo. Amen. Matukaw po ang gabos. Ang sa tuyang banal na Eucharistia ngunya na aga, ipinapanood man sa mga intensyones kan mga minasunod. Pasasalamat para sa birthday ni Teodoro Garing, dulot ni Irenea Garing and family. Siring man pasasalamat ni Cream Helda Bermas, para man sa birthday ni Iris Palmes Bailon, dulot kan Palmes family. Asinigwa man na sarong pasasalamat ang sarong anonymous. Espesyal na kahagadan para sa good and spiritual physical health and safety kan sa iyang pamilya. Dulot ni Rosie Asupardo Cantara and family. Iguan man na espesyal na kahagadan si Almira Binos, si Rachel Ann Moran, siring man si Giselle Asaytuno and family. Para man sa fast recovery ni Criel Francisco, dulot ni Arian de Guzman. Iguan man na espesyal na intensyon si Joe Robertson Lee, asin si Julie Christy Lee. Para man sa guidance kan Holy Spirit, dulot ni John Carl Sanchez, asin man, igwa man na special na intensyon ang barangay 26 kan Dinagaan. Asin para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag,
Guillermo Asin Maura, dulot ni Rosie Asupardo Cantara and family. Sa kalag ni Jose, dulot ni Neil Fali and family. Kay Froilan, dulot ni Rosie Asupardo Cantara and family. Sa kalag ni Angela, dulot kan FNS Velasco. Kay Carmen, dulot kan Apun family. Para man kay Chan Ki and sa gabos na kalag, dulot ni Mr. and Mrs. Eddie Chan and family. Sa kalag ni Herminio Sr., dulot kan Batalier family. Para sa ika-40 aldaw ni Lenny, dulot ni Maria Lyle Rocuyan. Sa ika-40 aldaw ni Conigunda, dulot ni Lamberto Perfecto Bernardo, Irene Cruz, and ni Julie Maranon. Sa kalag ni Baby Angel, dulot kan sa iyang papa and mama. Para man kay Leonardo, dulot ni Case Leona Archaga. Sa kalag ni Celerino Amando Esin Felicitas, asin sa gabos na kalag, dulot ni Corazon Luces and family. Para man kay Salvacion asin Severo sa iyang 4th death anniversary, dulot kan Melitante asin Palevino families. Sa kalag ni Adolfo, dulot kan Santillan asin Melitante families. Sa kalag ni Elena Nicolas Sr. asin Nicolas Johnson Jr., dulot ni Baby Rose Luces. Sa kalag ni Judy Felicidad asin ni Alben, dulot kanas family. Asin man sa kalag ni Corazon, dulot ni Elena Galoso. Matindog na po ka, boss. Magarangit na madya, pahaladan ka na kulang biyayang pangako niya, nagsinag na kulang biyayang pangako niya, nagsinag na. Sanggaran ka nama, asing kanaki, pating ka na Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Yesu Kristo ang kagurang nanta, ang pagkamuod kan Diyos, asin ang pakisumaro ka na Espiritu Santo, mapa sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Good morning sa indugabos, mga tugang. Good morning, Father. Nagkatiripon kita ngunyan sa pagdulot naman kaning banal na Eucharistia, tanganing sarabay niya tong pasalamatan na sinumawon kagurangnan, uli kan dayaday niyang pangataman, pagkamuot asinan pagdirihir kan sa tuyang buhay na makamtan ang kaligtasan. Kaya ipamibi niya tong gayo kita kabos na oyadigdi sa banal na misa, ang sa tuyang mga familia, siring manan sa tuyang parokya, bendisyonan kita nin marhay na pagkabuhay, katiwasayan, kaginawaan, asin makamtan niya to ang kaligtasan. Kaya tanghali kitang maninigo na magdulot kining banal na misa, sa tuyang unya nagiromdumon asin pagsolosolan, ang sa tuyang mga naginibong mga kasalan, maghagad po kita nin kapatawaran sa Diyos na makakamhan. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa saindo mga tugang, tanagkasala ko nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, nagkuy pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan, mahera ka, kagurangan, mahera ka, Kristo, mahera ka, Kristo, mahera ka.
kita. O Diyos na nagbabago sa mo sa pagkabuhay liwat ni Kristo, pasiring sa buhay na daing kasagkoran, tawan sa imong banwaan an kapusugan nin pagtubod asin paglaom, tanganing day kami magduwa-duwa kan mga dapat o utubon, nahuli kay ni naaraman mi an mga panuga na ika an ginikanan. Huli kay Yesu Kristo ang kagurangnan niya mo na sa imong aki, na kay bamong nabubuhay as sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa kabos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon, asin himateo niyato an enot na babasahon. Ginuno sa mga gibo kan mga apostoles. Nag-abot ang nagkapirang mga Hudiyo hali sa Antioquia, asin Iconeo, asin nabirik ninda ang mga tao laban sa mga apostol. Ginarapo ninda si Pablo asin ginuyod sa luwas kan banwa. Sa pagoda nagadana. Alagad kan siya na palibutan kan mga disipulos. Nagbangon asin nagbalik sa banwa. Pagsunod na aldaw, si Pablo kaiba ni Bernabe nagpaderbe. Pagkatapos na ikarukyaw ang marhay na bareta sa banwang ito, nagkaiguan nindakol na mga disibulos. Nagbalik sinda sa Listra, Iconio, asin Antioquia. Pinakusog ninda ang buot kan mga disipulos, asin sinadol na magdanay sa pagtubod. Olay ninda. Kaipuhan na kita magtios nindakol na kasakitan bago makalaog sa kahadean ng Diyos. Sa lambang at simbahan, nagbultak sindanin mga namamahala. Dangan pakapamibi asin pakaayuno, idisno sa isinda sa kagurana na sa indang tinubod. Nag-agi sinda sa Pisidia asin nakaabot sa Pamphylia. Nagrukyaw kan marhay na bareta sa Perga, pagbaba sa Atalia, asin duman nagsakay pa Antioquia. Digdi sinda ka ito ipinaniwala sa pangataman ng Diyos para sa misyon na sa indang inutob. Na sa indang nautob. Pag-abot sa Antioquia, tinipon ninda ang mga paratubod, inusip ang gabos na ginibon ng Diyos huli sa inda, asin kung paano binuksan ang pintuan nin pagtubod sa mga pagano. Nahaloy sinda duman sa kaibahan kan mga disipulos. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang mga katuod mo nag-uusip kan sa imong kamurawayan kagurangnan. Ang mga katuod mo nag-uusip kan sa imong kamurawayan kagurangnan. Ang gabos mong linalang magpasalamat sa imo kagurangnan. Asin ang gabos na banal mag-umaw sa imo. Ibareta ninda ang kamurawayan nin sa imong kahadean, asin ipahayag ang sa imong kapangyarihan. Ang mga katuod mo nag-uusip kan sa imong kamurawayan kagurangnan. Ipahayag sa mga tao ang sa imong kapangyarihan, asin ang kamurawayan nin sa imong kahadean. Ang sa imong kahadean magdadanay sagkod paman, ang sa imong pagkahade sa gabos na kapag-arakian. Ang mga katuod mo nag-uusip kan sa imong kamurawayan kagurangnan. Ang sa kunguso mag-umaw sa kagurangnan, asin ang gabos na linalang mag-umaw kan sa iyang ngaran, ngunyan asin sagkod paman. Ang mga katuod mo nag-uusip kan sa imong kamurawayan kagurangnan. Matinugan gabo sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Hallelujah,
Alleluia. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagrukyaw kan marhay na bareta sosog kisan Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa mga disipulos, "Katuninongan iwinawalat ko sa indo. An sakong katuninongan itinatao ko sa indo. Itinatao ko sa indo bakong siring kan pagtao kan kinaaban. Day kamo mahandal, day matakot. Nadangog nindo an mga sinabi ko na ako mahali asin mabalik giraray. Kun kamo namumuot sako, kuta na ipinag-ugma nindo na ako maduman sama. Hulita nama, mas dakula sa sako. Ini sinasabi ko sa indo, bago mangyari, tanganing kun mangyari, magtubod kamo. Day ng panahon na ako magtaram sa indo nin halawig. Hulita ang prinsipe kaining kinaban, nagdadangadang na. Siya dai nin kapangyarihan sako. Alagad dapat na maaraman nin kinaban na ako namumuot sama asin inuutob ko an itinugon niya sako. An marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Mga tugang ngunya na Martes, kita naman nagkateripon sa pagdulot kaning Eucharistia. Huli kayan, mga tugang, sambit ko nga ni kasubago, sararabay kita na yawnan pagdulot nin pagpasalamat asin pag-umaw sa mahal na Diyos. Huli kan fidelity, huli kan danay, na yawnan pagkamod kan Diyos sa satuya, na huli kan pagkamod kan Diyos sama, ipinadaraan sa iyang bugtong na aking si Yesu Kristo. Tanganing day kita, yaon baga, darahon sa numan anggad na pagiging siblag sa kagurangnan, kundi tanganing makamtan niyato ng God ang kaligtasan. Asinhuli kayan mga tugang padagos ang pagkamot ni Yesu Kristo. Maski nga ni yaon ni dinusay niya sa diring buhay, duman sa krus sa sayang pagsakit, nagadan asin man mga tugang yaon ang pagkabuhay liwat sa mga gadan. Dahil kani mga tugang, ang pagiging danay na yaon anggad ni Kristong kagurangnan, inuutob niya kung ano ang kabutan asin plano kan Diyos sama. Danay na yaonan pagwaras kan biyaya nin paglaom na makamtanin tao ang kaligtasan. Kay huli kayan mga tugang, digdi nadangog nato sa Ebanghelyo, ang sa iyang sinasambit, katuninongan mapasaindo. Gustong sabihin kini mga tugang, si Yesu Kristong kagurangnan, maski siya binayaan kan mga apostoles, maski siya mga tugang tuminalikod sa sayan kadakol na mga tao, na kan kapanahonan na dapat na yaon sinda, na si Jesus nagsakit na ipinako sa krus, binayaan ninda, panuunin kasusuggan, panuunin kahandalan sinda, panuunin anuman nga garubaga mga kasusuggan sa sindang paggabuhay. Alagad si Jesus mga tugang, ano ang sinasambit sa sinda? Katuninongan, ipinapailing ang pagiging dalay kan Diyos na namumuot sa satuya agabos. Si Yesu Kristong kagurangnan, dai mga tugang kita tatraydoron, dai kita mga tugang nanggad isisikwal, dai kita ikukundina, dai kita pababayaan. Kaya si Yesu Kristong kagurangnan, daraan regalo, kansayang pagkabuhay liwat sa mga gadan, iyo ang katuninongan. Dai na kita mga tugang masupog sa mahal na Diyos, dai na kita mahandal, dai na kita matakot, hulitan sa tuyang kagurangnan, pinara, ang diklom ni nanuman na pagkakasala, min kagadanan huli ng gadkan karatan digdi sa daga. Katuninongan, itinatao sa satuya, nin mahal na Diyos. Katuninongan, dara ni Kristo Jesus. Katuninongan, itinatao sa satuya, digdi sa daga. Kay huli kayan man mga tugang, bilang kita mga disipulos, kita ngunyan ang mga makabagong followers ni Hesus Kristong kagurangnan. Kung baga mga tugang sa Facebook, dakol ang mga mahiling nyato, igwa nin mga manlain-lain na mga tao
na sinda igwang kadakol ng followers, mga 1.2 million o kaya 1.7 mga arog kayan, kadakol na followers. Followers kaya man kita ni Hesus Kristong kagurangnan ta. Nagiging primeramente sa gabos, followers kaya kita kan sa tuyang mahal na Diyos. Kung kita mga tugang, nagiging tunay na followers, disciples kan sa tuyang kagurangnan na si Kristo Jesus, let us always be a channel of peace. Magikita mga tugang instruments of peace. Magikita mga tugang tagapagdara kan katuninongan, tagapagtao kan grasya nin katuninongan sa satuyang kapwa. Huli kayan mga tugang, magayon na mahiling sa satuyang pagkabuhay, dara katuninongan. Bako na kita magkaigwa nin siriblagan, bako lugod kita maging ikita ang magiging kausa nin pagkabaranga. Dahil lugod kita mga tugang magikitang yaon, naging tao na nagdadara nindain data. Dahil kita mga tugang maging tao na nagiging yaon anggad, follower kan kadikluman, kundi mga tugang maging dayaday kita, tunay na followers ni Kristo, dara katuninongan. Mga tugang, tapos na ang satuyang midterm election. Lugod kita mga tugang maging instruments of healing and union. Magilugod kita mga tugang kung dahil kan satuyang pagiging instrumento nin pagkasararo, mapapara niya to ang pagkasiriblag. Mapapara lugod niya to mga tugang ang mga kulog nin buot. Mapapara lugod niya to mga tugang ang daing pag-irintindihan. Katuninongan, dadarahon niyato, sa paagi, kan dayaday niyato, na yaon an foundation kan sa tuyang buhay bilang may pagtubod sa Diyos, pagkamuot. Kaya baga si Yesu Kristo, sa bandang huri kan sa tuyang ebanghelyo, sabi ni Kristong kagurangnan, ako mabalik na sama, na dapat maaraman kan kinaban na namumuotan ko an Ama, asin dapat na maaraman na inuutob ko kung ano ang kabutan kan sa iyang Ama. Kaya man huli kayan mga tugang, sa pag-utob niya to, na kita maging tagapaghiras, tagapagdara kan katuninongan digdi sa daga. Danay na kita, yaon ang pagkamot sa Diyos. Gigiyahan kita nin sa tuyang kagurangnan, tatawan nin grasya, na maihiras ang sa iyang biyaya nin katuninongan, sa dayaday niyato, na yaon ang pagkamot man sa Diyos. Dai nin makakatao nin katuninongan, kung dai kita enot sa gabos, yaon ang pagkamot sa mahal na Diyos. Hulita ang katuninongan na itinatao digdi sa dakinaban, iyan, mga panandalian katuninongan. Sa mga pirang aldaw, pirang minutos, yaon mga tugang, giraray, igwanin siriblagan. Kaya ngunyan mga tugang, tanganing magdanay an katuninongan, dayaday niyatong sundon an paarog ni Kristo, namuot sa Diyos Ama, dayaday nag-uutob kan kabutan kan sa iyang Ama. Kitaman, tunay na yaon, magiging siring kay Jesus, itinatao ang biyaya nin katuninongan. Magdanay lugod kita, mga tugang followers ni Kristo, dinadara, ihinihiras, itinatao, katuninongan, digdi sa kinaban.
Mamibi kamo mga tugang, tanganinan sa tuyang atang maako malugod kan Dios na makakamhan. Ako an manlugod kan kagurangnan na atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Namimibi kami kagurangnan, na akuon mo ang mga atang kan nag-uugmang simbahan, asin sa iya na sa imong tinawan, kan dahilan nin siring nakadakulang kaugmahan, warasan mo kan bunga nindaing sagod na kagayagayahan, huli kay Jesucristo na sa tong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asil sa imong espiritu. itaas an mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas na ikakagurangnan ipagrukyaw sa gabos na panahon at anangani na mas mamuraway na iharubay urog ng gayo sa panahon na ini na si Kristo sa mong Pasko ay dinulot na sakripisyo. Huli sa iya namumundag ang mga akinin liwanag para sa buhay na daing kasagkoran. As inabubuksan ang mga atryo kan langitno na kahadian sa mga maimbod. Huli tatinubos ang samong kagadanan kan sa iyang kagadanan. Asin sa pagkabuhay niya liwat, ang gabos na buhay liwat. Kaya sa labilabing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugma ang gabos sa bilog na kinaban, patingani ang mga langitno na mga virtudes asin mga angeles na potestades, nag-aawit kan himno kan sa imong kamurawayan, asin deng tapos kami man minasanong sa pag-umaw kan sa imong ngaran. Banal, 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 an kagurangnan, Diyos Diyos ni mga hukbo, ang langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan, Hosana sa kaitaasan. Paladan ang binadigdi sa ngaran kan kagurangnan, Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan ikananggadan banal, burabot din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pakabanalakan ang bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa samo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan si Jesucristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuas siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, itinoo sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan ka ini, tainingan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagwanyaman kan kalis, asin girare pagpasalamat sa imo, itinao sa mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat ipinapahayag, sagod na magdaton. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkaganasin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Santo Papa na si Leon, an sa mong obispo na si Joel, an gabos sa mga padi, siring man ang banwaan na tinipon mo nga na aga, na yaon sa imong atubang.
Siring man girumdumasa sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos sa mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kay ba ni Santa Maria, Virgen na kan Diyos, ni San Jose na sa iyong mabiniyo na esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kaito pa nakapagpagayagaya sa imo, magkanigon magin kairas, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omawasin, magpamuraway sa imo siring man, huli sa akimong si Yesu Kristo. Huli sa iya, sin sa kaibaniya, sin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. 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 Natugduan kita kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, kaya nangangahas kitang magsabi, Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang buot mo sa daga sa siring sa langit. Ang sa mong kakano na saral daw, itaw mo sa buyang unyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Yesu Kristo. Ita sa imo ang kahadean, saksinan kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika ang nagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ang sa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hari paghilingaan sa mo mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigo na siya mapatuninong asin magkaburonyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin agahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan in kagurangnan, mapasaindo, sagkod paman. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, magpatinarauhan po kita, kan tanda nin katuninongan. Peace. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaaban, kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaaban, kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaaban, tawi kami nin katoninongan. Uya si Yesu Kristo ang kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaaban, asin na nagtataunin katuninongan na daing kasagkoran. Paladan kita gabos na inimbitaran sa pag-ako kay nin kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, sinasakong kalag maumayan. At amano malugod kita, kan hawak asin dugo ni Kristo, sagud sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi ang sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Ikaw ang tinapay ning buhay, ang sakramentong ininusan sa pagpamanalkan sa imong simbahan. Tandakan akong mahal, tinapay asin anak yamong ako ang sa imong hawak kasindugo sa pag-inom-nom sa imong kaligtasan, asin nagpapahayag sa Matinugpuan ka, boss. Mamibi kita. Kagurangnan namimibi kami, kaugaying hilingaan sa imong banwaan, asin an pinagkanigo mong mabaago kan mga danay na misteryo, warasan mong magkamit kan pagkabuhay liwat, kan day matunaw na laman na papamurawayon, huli ki Kristo na sa tong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan ka mo gabos kan Dios na makakamhan, kanama asing kanaki, pating kan Espiritu Santo. Amen. Mga tugang tapos na puan sa tuyang misa, lakaw ka mo sa katuninongan asin pagkamot ki Kristo. Alleluia, alleluia. Salamat sa Diyos. Aleluya, aleluya.